lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zon ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takheh takheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin maw, Zogam, Zogam Zomi. Tak heh koi thasan dih ni. Share, comment, ahi zong like hi ta leh. Zana i gen mah bangin ah tuni a thakin ah khatvei kimu beh kik suak hang ei. Thuthak, thuthak hi ta leh social media tungtawnin ah i sim, i muh vive ahih manin, hih panin zong tampi i gen ding om kei mah ta se leh tuni-in ah ei in hih lai mun panin ah i gen ding a thupi diakdiak in ah ZPCC fundraising panin ah tuni ah i gen ding a masa pen i sum le pai Zogam khanlawh nading, Zogam, Zomi movement khanlawhna cialpi mah tawh Zomite i gamah nuamsa lo liang zaw ci ding i hiam ah humpi gilote nong phawnteh kipatau ngeingai ci, cih khat in ah ngaihsun pong le hang maw. In ah tuni i gen ding pen i gam nuamsa lo liang in ah in bangmah i Zomi movement zong na tel lo maw tawh. I kim i pam ah Mizote bang hi leh amau na hanciam mahmah, i mipilte na gen ciang in ah Mizo movement khawng pen ah Mizo lai, a Mizo la, a Mizo pau, a pilsinna, a sang a zato cihte pen amau a Mizo movement pen deihtaka a neu a lian a na kihanthawn in deihtaka tua ei lam pana Mizo gam khawng bel a i taitoh ngeingai pen amau in a Mizo movement pen tuni in ah taksuah in Mizo gam a phuh man un ah tu in ah eite lunggulhgulh pen amau in i etteh theih ding Mizo gam dinmun mah tawh i etteh theih ding pilna siamna hi ta leh amau i etteh ding a khankhiat dan uh, a kalsuan dan uh, a thuneihna uh tuni in ah ei Zomite zong tua bang dinmun i tun nadingin ah tuni in ah mipi khempeuh tawh a thasan hi hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Khai le, zingan an ei khin i om hiam maw, share khong na piaksak vo, comment, star lai zo na maw, guai, na sim zelzel ka hih manun. Zogam thuthang hi ta leh social media tung pana i muh thu hi ta leh den ciang in ah a zaknop tuamtuam hong pai ding ahih manin. Comment hi ta leh, share hi ta leh, star hi ta leh na piaksak un la. Tua ciang in ah YouTube ah zong i live pen kizom kik ta ahih manin, gentehna in ah Facebook live panin a lem lote in ah YouTube zong ah live ki-en thei ta hi cih pen a thak in ah kitheisak hang ei. Lungdam hang ei, Topa'n ni khat khit ni khat hong tonpih in, eite in ah ei geelna tawhna a piang lo ding, ei mihing lam panin ah zing ciang ding, den ciang ding zong i ngaihsun thei kei a, ahi zongin Pasian in eite ngaihsut loh zawh loh zah dongin ah tuni in i Zomi movement, ZPCC fundraising nasepna hi ta leh, ZRA Eastern Command te i kalsuanna hi ta leh, ZNC, ZCD gam, i nam makai party te nasepna hi ta leh, tuni in ah mihing tha tawh a piang lo ding na tampite tuni in Zomite Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian i cih pen a kikhel lo. Tua Pasian khat bek pen a khang a khang a eite hong neipa, eite hong kempa ahih manin, tua Pasian kikhel lo, Moses hun dongah kikhel lo. Na pu na pate uh Pasian ka hi, na pu na pate uh makaihpa ka hi a cipa pen tuni in eite i hanciamna le i lunggulhnate khempeuh hong makaihpa ahih manin, tuni in i thungetnate hong dawng a, biakinnte hi ta leh, antan thungetna hi ta leh, i Kawlgam bup kikhel nading, minam bup khantoh nading, i kin nading, kumpi hoih, makai hoih i ngah nading a i hanciamnate tuni in ah khatvei i thasannate Topa in ah live hong zomsak kik thei ahih manin, a thak in ah hih panin ah lungdam kiko hang ei. Hong en, live panin ah hong en mipi u le nau, na om omna panin ah i ZPCC page ah zong tua mun ah laisan tawh lungphona om ahih manin, tua zong a lunglutte in ah Zomi a kici tengteng in ah hih pen i gam panin ah ei Zomi sungah maw tawh deih lohna lungphona lak ding i hih manin, a share nuam, a suang nuam om le zong na suang un la, zing ciang thai ciang in ah zong laidang, laimal a tuam cin in ah a kibang mah hi zongin ah a tuamtuam in ah hong om lai ding ahih manin, hih zong na suan nop leh, na Facebook te khawng ah na suan nop a, na share nop leh tuni in i gam na kep nop a, i gam ah tuni in na nu, na pa, na sanggam, na u, na naute tuni in ah lungnuam sinnuam in a om ding na deih leh, patauh, naupang numei, naupang pitek putek, phawn, lau phawnna, dahsakna, sangkah lohsakna, vauna a tuamtuamte tuni in ah i gam ah om loh nadingin ah lungphona a lak ciat dingin ah tuni in ah hih lai panin ah kihanthawn a ngei. Hih pen tuni a kipan ahih man zing ciang thai ciang in ah zong media te in ah hong bawlto lai ding ahih manin, thasan khawm in ah lungphona lak dih hi hang cih khatvei kizawn hang. Zan a i gen mah bangin ah, i ticket-te zong mun tuam gam tuam ah tung khin ahih manin hong leisak khempeuh lungdam. Tua ciangin ah a lei nai lo a om leh zong gentehna in ah, tha pia in ah i gam i lei a ding tuni a hih lai mun ah i gengen i Zomi movement, Zomite tualsuak thuneihna minam khat i thuneihna i gam i lei ah ei le ei ki-uk a, ei le ei federal ki-ukna i gen zel mah bangin ah mi pawlkhatte in ah, tu tawm in ah hi lo in ah Zomite pen tangtawng pek panin ah, non-violent tawh galkap kumpi a do i hih manin vui le tang tawh ahi sese lo hangin ah i do pen sawt mahmah ta, i pu i makaipite in zong hong nusia khin tampi om hi. Thauvui thautang tawi manin ah kumpi a do cih pah hi lo in ah kumpi i dona a nam tuamtuam om hi. Tua ahih manin a nam thei lehang, a paizia thei lehang tuni in aw, hih ZNC, ZCD, maw taw, ZRA Eastern Command, ZPCC nasepna pen aw ci-in ah tel dih teh, Zogam Charter sungah kikhen mah bangin mi pawlkhatte in ah, a lehlam in ah gen mah ta se leh ei Zomite in ah tuni in i gam i khuapi sungte, i khua le tuite, pitek putek naupang lakah vui le tang tawh eimah in ah kuamah do lo in ah ci-a i gen pen tuni in ah mi pawlkhatte in ah telkhial uh hi. Tua ahih manin tua bangin hih lehang i gam i leite, i khuapite zan ding hi. Zan a gen mah bangin ah i khuapite nusia loin, i khuapite taisan loin, inn hoih lo hoihte kemcing lehang i gam pen buaina a om lo ding hi. Kumpi i do pen do dih hi hang. I do dan a nam tuamtuam om a, ahi zong i do dan, i paipih, i thukhun le i zuih thu le late pen i tel loh manin tuni in ah 2021 maw taw, January ni 1 ni maw, February ni 1 ni maw khat ah ukna buluh SAC in ah hong teng ciangin ah, emotional tawh mi pawlkhatte diang ngeingai, kha nih kha thum a dinga men awng lai a puk ding dana kingaihsun kha mawk ci ni. Ahi zong tuni in ah i Kawlgam khong en lehang men awng lai puk gen thadah Russia panin ah Su-30 maw taw, galvan leng jet fighter te khong tung thuahthuah maw taw in ah, hihte khong i ngaihsut ciangin ah a men awng lai puk phial zong a nuai-ah a lubawk kua teng om a, gentehna in i Zogam pan ahi zong Chin State sungah, Chin State a dinga capital Khalkha pan ahi zongin ah Kawlgam kikhel nadingin ah Chin State bangah i do ding a masa penpen Khalkha, ei hong uk, ukna a nei SAC ukna kumpi zumpite pen Khalkha om in, ei pen a bulpi lam hi lo in ah a galkap om lohna lamlam tengah tai kawikawi i hih manin tuni in ah i gam i lei ah, i khua tuamtuamte ah kisai lopi in ah khutkhelhna, kisai lopi in ah dahna, lausakna tampi om ahih manin tuni in ah i do dan ngaihsun dih hang. Tua ahih manin tuni in ah i 1 million project i gen mah bangin ah i Zogam phuh nadingah a kisam, tuni in ah Zomite in ah i lunggulh, i sunmang, tuni in ah a tangtun nadingin ah khut kilen in ah mapang khawm dih hang i cih pen tuni in ah khatvei thasan khawm dih hi hang. Tua ahih manin ZNV Corp ah zong member kibehlap ahih manin khuakim ah ZNV Corp member lut dih hang. Ni khat ni ciang i khua i tuite, member lut lo i khua i tuite, mite in hong nawk leh tua ciangin ah, ZRA Eastern Command koi ah ci-in ah pau putput dih in ah luilui dih hi hang. Tua ahih manin ZRA Eastern Command in na a sep ding i deih leh a thahat nadingin tuni in ah ZNV Corp ah tuni in ah lut dih hang, member fee pia dih hang. Ei pen a thu a gengen in ah a thu a theithei nuam pong hi hang. Hih i langlamte khong ngaihsun lehang a biakinn uh a sawma khatte lai social media ah mite na siang gen maw taw, a bia Pasian a sawma khatte amau a galkap nading, mi a do nading a zang ngam uh hi ve. Ei tua hi lo lai in ah ei pen i neihsa lak panin ah i minam a ding, i gam kep nadingin pia ni, sengkhawm ni ci-a i kihanthotte pen tuni in ah a phawk zo nai lo, a ngaihsun thei nai lo mi tampi tak om hi hang. Zogam sungah, i Zogam, Zogam Charter sungah kikhen Zogam khempeuh pen tuni in ah i len zo pah kei zo in ah tua khempeuh pen Zogam hi ci-a Zogam thutangko sungah a om khinsa hi. Kua kua in bangbang a ci zo in ah tuni in Zogam Charter a om sungah hoihtakin en lehang i maban ah Zomi movement i lawhcin ciang zong a kisam zui-a a pai toto, a kipuah toto ding ahih manin tuni in i Zogam Charter siksan a kalsuan ZPCC nasepna tuni in ah i maban i kalsuanna, i gamvai, tuni in ah i lawhcin nadingah i kizotnate khempeuh tuni in ah Pasian hong thukimpih i cih zel manin Pasian hong thukimpih kei leh i live khah ding kal sima thum vei, ni thum i khah ding zong baih lo. Tua ahih manin ah live a khahkhahsate zong en le hang kipawlna tuamtuam, fundraising a zong Zogam a dinga sum zong live a khahte zong en le hang. ZPCC fundraising te zah a zong han a bang ciang ni tam hong khah zo lo, ahi zong a hanciamna hoih mahmah. Tua ahih manin i gen nop in bang hiam cih leh Pasian hong thukimpih kei leh ni khat ahi zong ni nih ahi zong kikhah zo lo thei mah tawh. Ahi zong Pasian in hong thukimpih ahih manin tunin i live khahna pen lawhcingin kizom to thei thei ahih manin i 1 million project bei leh tunin ah fundraising committee te in ah gelsa nei uh ahih manin i gam nosuah nading mah tawh, Zo phualvate a ciah kik nading i gamah lungmuang khamuang a gamdang pana omte ni khat ni cianah vacation mah tawh, a tanu tapate tawh mah tawh gamdang a i om hangin ah nang koi pan mah tawh, kua kua gamah na om zongin ah na paina gam pen na tangthu a om hamtang ahih manin tua ni cianah na tu na tate in ah kei koi pan ka hiam, tua gamah Zomi ka hih leh ka Zomi gamah ka pai kik kul ding, ka et kik kul ding ci a amau hun khat ni cianah tua pen hong om veve ding. Tua ahih manin tuhun cianah gam tampi omte sa mangin ah khualzin paisuk paito pen mi pil ta in ah kinai mahmah ta ahih manin tua banga Zogam pen a tul loh liang nading hi lo a, tuhun teh mi ni khat sung in ah ut utna kitung ahih manin tunin i Zogam pen a nosuah nading, Zogam nim dildial a Zo phualvaten a zot kik nading in ah tunin thasan in mapang khawm ni cih khat vei kihanthawn a ngei. Koi share na piaksak vo guai, nungteng in ah Tedim thupiang khawng galtai ding khawng kihanthawn ngeingai khat vei leh, ci ni in ah i lawmte in ah dal ding ci zel khat vei leh la ka do ding uh hi ci zel in ah mipi pen lausak ci ni. Ahi zong tuhun cianah mipi pen kilunghihmawh in ah inn le lo neih le lam sum tampi tawh kilam inn le lote nusia ding cih a lungngaih ciang in ah baihsa lo hi. Tua ahih manin kuamah in ah hih bang thu a pian loh nading in ah kinang mipi in ah kinang hi cih pen tuni in ah a thak in ah kiphawksak hang. Kuakua in ah i khuapite taisan lo ding hi hang, i inn i lote kem ding hi hang. Tua ahih manin nunga a cih mah bangin ah i ZRA kuakua in hong nawngkaisak lo, hong nawngkaisak phial zo in ah kisapna om leh i galkap ZRA Eastern Command pen nang a dingin ah a ready hi cih pen tuni in ah a thak in ah kihanthawn a. I galkapte pen Zogam hi taleh, gamdang pan hi taleh, tha kipia, kihuh, kipanpih, fundraising kizonsak zihziah hi. Tua ahih manin hih pana i fundraising zonna tawh tuni in ah phalbi nek le dawn ah silh le ten dingte zong kileisak, a tuamtuam pan a zonsakte in zong a khakte uh zong om phial mah ta se leh tuni in ah i nasepna pen ZPCC fundraising in ah tuni ciang i kalsuanna tungtawnin i movement, Zomi movement, Zomite i kipumkhat nading, Zomite hong khen khamkham i galte i gam panin a paikhiat nading lungphona a nei ding i hih manin tua lai na muh leh na sial inla, na suan nop leh na suang inla, Zomi ka hi, Zogam ah a teng ka hi, Zogam panin ah a paikhia ding na deih leh tuni in ah nang zong na Facebook na profile te na suang in cih khat vei kihanthawn a ngei. Lungdam ei. Tua hi in ah i ticket te den a i gen mah bangin ah i ticket te zong na leisak unla, USA bang nunga zan a i cih mah bangin USA zong tampi tak kikhawng khin maw. In ah a tuamtuam state tuamtuam ah Atlanta, Georgia ahi zongin ah kikhawng khin. Nunga i gen New York, Arizona ahi zong, California ahi zongin ah state tuamtuam ah Zomite lom omna ah a tamzawzaw tung maw. Tulsa bangah a tamzaw hong sepsak, hong zuaksak Mahsuh bang ahi zong maw, tua live ah amah pen a top ah a minthang hi in ah, Mahsuh a bang na en leu cin, a sai na pai leu cin, Zomite i Zomi movement a khanlawhna, Zomi movement cialpi a lawhcin nading a man i ticket te tha hong pian hong zuaksak ziahziah hi. Mahsuh sai ah zong maw, Pasian tanu cihte pawl, Pasian tanu cihte pawl zong amah bang tun bu 10 lakah bu khat bek bang cian hi ci maw, tua nasepnate Topan thupha hong piaksak, i numeite mahmah zong Topan thupha hong piaksak ngiat hen uh. Share, guai na piaksak lai vo guai, share, i gam i lei kem dih hiang. Numei naupang a lau phawngsak, a dahsak, sang kikah thei lo lianga Zomite i khantoh loh, banah i khantoh loh semsem nadinga sang kikah thei lo lianga i gam i lei ah hih bangin ah buaina a om pen tuni in ah Zomite kipumkhat in ah nang khawm le hang tuni in ah i sangte, i zatote, i siasiamahte, i Pasian nasemte tuni in ah hong lawhcing ding hi. Tua ahih manin i pawlpi kim ah i siaten zong tha hong san hen la, kua pawl, kua pawl kici lo in ah, biakinn ah i ot lala buang in ah, Moses bangin ah Pasian tawh hong kiho henla, a mipite thu hong hilh henla, hong thaksuaksak henla, hong thakhauhsak leh maw, i Pasian nasemte ci-in ah a diakin Pasian nasem, pawlpi kem, i doctor, Pasian lam a doctor te, PhD te maw tawh, a diakin ah Moses bangin ah hong kikokhia henla, Pasian bia ih ciangin ah na mite uh nong zuih kei leh zong ken Pasian bia ning, no milim na biak uh leh phamawh kei a ci sen ding a lungtang hong khauh nadingin ah khatvei i Pasian nasemte deihtakin ah maw tawh, thungetna en leh phawk ni in amau khatvei peuhmah tha pia hang ei. Moses bangin ah hong kitomkhia hen aw. Topa aw, hih mite haksa lua hi, ken makaih zo kei ning, kei hong phiat lel inla, a cih sen a Moses bang a kiciam ding lungtang a nei ding i Pasian nasem, i doctor, i PhD te tu laitak tha zawn hang ei, amau mahmah in na za henla maw tawh, Moses lungtang a pua dingin ah khatvei thasan in ah hong kalsuan hen cih khatvei i siate hanthawn hang ei. Tua ahih manin i gam i leite ah, i kim le i pam ah daihna om nadingin ah mapang khawm ni. Zomite in kuamah do lo hi hang, kuamah lausak lo hi hang. Zomite pen i gam ah nuamtak a nungtate hi hang. Khua tuamtuam ah khawhsa nek le dawn tawh, gamdang pan a kikhakte tawh nuam a sate ahih manin tuni in ah SAC in hong uk sungin ah hih bangin launa, patauh, dipkuatna om kei mah ta se leh tuni in ah i gam i leite vui-in, i khuapite kinusiat sawmin, i khuapite apkai ding dinmun tung ahih manin mipi kilunghihmawhna tawh tuni in ah i Zomi movement pen tuni in ah taksuahsak ding hi hang. A nuam mahmah Zomite khuapi Tedim hi ta leh, Tonzang hi ta leh, hihte pen nidang sangin ah mite dai zaw cih zong i zak manin ah khat veivei i lunghimawh hi. Nidang in i lampite, i Zolengthe, Naiphungte khawng ah mi pen mik banga a kiphu matmat hi mah ta se leh tu in ah khat le nih kivak hialhial cih bang dinmun i tun ciangin ah i khuapite pen kem kei leng kuan kem ding, zun kei leng kuan zun. Zogam i zun nading a koi teng i khuapite, i kim i pam i khuate hi pah hi. Zogam zun ni cih ciang i mun i mualte a zun ni pah hi hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Share le comment na piaksak vo guai. Tawm lai ei, den ciang ah thu hoih la hoih tampi tak hong pai lai ding ahih manin ah maw, na piaksak ziahziah vo. Tu in ah la khatvei ngai ni in ah, thu bekbek zong khatvei, hong ente in zong mate thu bekbek zong khatvei ne zo lo thei ahih manin, thu in la ahi mate, la in thu hi, thu i gensa na zong khat veivei la ngai le hang, tua i late in zong i gam i lei itna, i puah nading, i zun nading khat veivei hong phawksak thei zaw ding ahih manin, la dawng khat ngai masa ni in ah, tua khit ciangin tuni a hong gen ding thute zaknop mahmah ahih manin, mipite pen share, comment hi ta leh, star hi ta leh, na hih theihna bangbang tawh, YouTube ah ahi zongin na hih theihna bangbang tawh tha san khawm ni. Tua ciangin i 1 million project zong tuni in ah kipiapia lai hi, i hun cing nai lo hi. Tua ahih manin na piak nop leh tuni in ah, live ah om ahi mate, hong suaksak ZHRO mate, ZHROZogam@gmail.com, tua direct in kikhak thei, na khak ciang ah zong, makai tuamtuam ahi zong, nang kiangah makaite zong in ah, a bul pan a makaite zong in ah, fundraising pan a, a makaite khatpeuh kiangah zasak in, 1000 na piak leh certificate na hong kipia ding ahih manin, Zogam a ding a na nasepna pen mawk suak lo ding hi cih khatvei kihanthawn a ngei. Tua ahih manin thungetna, i galkapte, ZRA Eastern Command ahi zongin ah, i nasem, i makaite ahi zongin ah phawk ciat ni, khatvei kihanthawn hang. Tu in ah la dawng khat ngai masa ni guai, mipite share le comment na piaksak uh, la i ngaih khit ciang in ah thu hong pai ding ei. La thu mate, tua ahih manin ah share, comment na piaksak, a thei nai lo zong tampi tak om ding maw. Sangpi in kong nuntak zia lam bang zong ni. Suan pai lam siam Zomite, Zomi tangthu a lam. ding hi. Zogam in nang hong deih ding, Zomi in nang hong ngak hi. A lem hiam uh guai? Live pan a hong ente lem hiam uh? Awk pian ve aw. Zomi in nang hong ngak hi. tuai ngai lo, gam lei dia sem tuai thei kei. Lungsuang siang lo, phamna dong hong tung zong, i kamna ding hun lo lai hi ci ni. Nan nuam ciang a i sau nuam dai in lam, sa hun tung a luan khit tawh sa nai ve. Vom theite tawh siasa tan tawh sa ni. Mai mit sim lo, dai khua vai ding hi ta. Hi zong suki, sim thu le lo ma ciang suan uh. Ang tuai ngai lo, gam lei dia sem tuai dai te. Lungsuang siang lo, phamna dong hong tung zong, i kamna ding hun lo lai hi ci ni. I kamna ding hun lo lai hi ci ni. Hello, hello. Tak kheh, tak kheh. Zak nop hia guai. Hih pen i ZRA Eastern Command te i phual pan hi inah, audio khawng zong hoih lo mai thei inah, din inah khat kong sin uh leh lem pak kei inah, ahi zong hih pen a phual ngiat pan inah, gam sung ngiat pan a, a lasak siamte inah nunhoih inah hong saksak ahih manin, hih pen i galkapte omna phual pan ahihna tawh i phawk nading le i lungsim ah a mi mahmah, i mipi sapi i galkapte mahmah i muh nading inah kong hon uh hi. Tha na piaksak un la, lasate zong tha na piaksak vo, amau i YouTube channel te zong subscribe na piaksak un la, amau zong mailam a la hong sak semsem nading inah tha pia ciat ni cih khat vei kihanthawn a ngei. Tu inah Sia Mungpi hi hen la, tu laitak i gam i lei, i khuapite vut le vai suak ding maw, taw, vaivut suak mai ding maw, nungah la khat vei i hon pen vaivut suak mai ding maw, zun loh Zogam a suak, zun loh Zogam suak dekdek ahih manin, a zun ding mipite tu inah khat vei tha san khawm inah, den a i gen mah bang inah, i neihsate hi ta leh, sum le pai ta leh, a khak nuam peuh inah kikhak ziahziah thei hi cih i gam phuh nading inah, direct inah i galkapte kiang tung ding hi cih khat vei kihanthawn a ngei. Star tampi hong piate Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua ciang inah share zong hong piaksakte, tua ciang inah comment zong hong piaksakte Topa'n a zah tampi in hong thuk hen aw. Tu inah i ngaklah mahmah Sia Mungpi inah ama i muh bangbang, ama i gen nop bangbang hun hong la ding inah Sia Mungpi na ready hiam? Tak kheh, Sia Mungpi khat vei hong kisa dih aw. Dam maw Sia Mungpi khat vei? Dam e. Nitak pha ci ni e, nitak pha, Sia Mungpi. Nang hun hong la uh leh mipi inah ZPCC live pen fundraising pen ngaklah lawp inah nisim a kal khat a thum vei i zop pen mipi inah kidangtak phial liang ci ni e. I gam i Zomi movement pen kiza nuam, kitel toto ci ni. Kawl kumpi inah ukna hong buluh sung teng bel kisa ngeingai inah, a khitui luang tawh, a kap tawh, a lau tawh, a bang tawh hi in, tu hun teh bel tawm khat hong veng toto inah, hong bei pianpian kawmkal ah i Zomi movement, Zomite in i deihdeih, i makai, i minam party ten na sepsep te tu inah in a thak phawk thei ding dan dinmun hong suak inah, tu inah Sia Mungpi lungdam hi, nang nong kihel theih zel, nang hun hong la photphot dih aw le. Hai ve, lungdam hi le Pu Pau Kap. Kai le, Zomi, Zomi, tak kheh Zomi. Zomi a kuamah peuh hih mun pan inah dam maw ci inah hong vaimuak ing ei. Inah tuni tak live kha thei kik inah hih mun a thugen theihna ding hun pha hong pia i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ka ko masa a, tuni hih bang hun pha hong pia makaite ahi zongin, hih live hong en ahi zongin hong ngai a kuamah peuh, Zomi a kuamah peuh tungah zong lungdam ing ci a masa inah hong gen nuam masa ing. Inah Nakpi takin ah lungdam, i om omna mun ah zong a damkim dingin ah hong lamen ning. Na Zomite in ah tu laitak in ah Kawlgam khuahun siatna hangin ah Kawlgam i om loh hang, i gam i lei ah i om lian loh hangin ah, gamdang ah omten zong nakpi takin ah, bangci dia i lungsim linglawng in ah i lungsim hong patausak in ah zong kithangpai mahmah hi maw. I gam hong kisiat tak ciangin ah, tua hi ciangin ah Zomite in tuni in ah thathak la kik in ah muvanlai in ah thathak a lak kik mah bangin ah Zomite in zong khatvei thathak la kik khawm ni ci-in ah a masa in ah tha kipia nuam hang ei. In ah i om omna mun ah Zomite khat le khat i kipumkhat theih nading, i mawhnate zong kimaisak, i khialhnate zong kimaisak in ah kipumkhatna mahmah thupi masa pen hi ci-in ah hong tha kipia masa hang. In ah khatvei ciangin ah mihing lam panin ah, aw, tua pa tua ci hi, tua nu tua ci hi ci-in ah mi mawhna mate kimu mahmah thei in ah ei zong i mawhna ei le ei kikhia, kingaihsunsun le hang, i mawhna hi zongin ah, i khialhna hi zongin ah, kiphawk mahmah, kithei mahmah hi maw. I pulak khel lo hang. Tua ahih manin ah makaite hoih lohna hi zongin ah, mi khatpeuh, kipawlna khat ah mi khatpeuh hoih lohnate hi zongin ah ciam tehteh lo in ah, tua tungtawn ah thangpai laklak lo in ah, bang le bang le Zomite tu laitakin ah i gam i lei pen hong nawngkaisak pia taktakin ah galkapte, Kawlgam galkapte hi lo in ah, i pawi galkapte hi zaw ahih manin, hihte pen i vek a Zomite in kithutuak a, i hawlkhiat kei leh nidang tak ciangin ah mi khut sunga om pen nuam lo, baih lo ahih lam pen zong i sin khitsa hi maw. In ah nidang a bang ka pute khat in ah a gen ngei khat, khuapite in ka neu lai khawng in ah ciamnuih le cih taka a gen khat om in ah, ka pute khat in ah, hih galkap kuli pen amau khamtung a om lai uh in ah, haksa a sak mahmah uh pen galkap kuli ahi ve. Tua hi in ah hih galkap kuli pen thungetna in zong zo lo vaw ci liang e maw. In, en i gam i lei ah thu an i neih kei leh tua bangin ah mite in ah a na sem uh a hong zang ding hi mawk hi. Ko khua bang tu laitakin ah ka omna uh, tu laitakin ah ci mawk le, kei bel khua om nawn keng in ah, ka omna ka khua uh ci mawk ni in ah, ka piankhiatna ka khua uh Zangsinggial bang pen, a satte in ah, khuasatte in ah ka papi zong kihel in ah, haksa a sak mahmah uh khat pen khamtung ah pen galkap kuli. A nihna a nek tui dawn haksatna maw. In ah a diak a zanglam a zuat nopna phadeuh pen tua hi phadeuh, tua gel a bulpi ci-in ah amau genna hi maw, uliante genna hi. In ka cihnopna ah i gam i lei ah thu ei in, a tualsuak mite in ah thu nei lo i hih ciang a, mite in thu hong neih uh ciang a, a ut ut a hong ga in tun zong, kham ah i zakzak ciangin ah i gam i lei ah, CC te ahi zongin ah, kua ahi zongin ah a kisap leh van pua ding khawng a kaisuk ziau, khuasung mite kaikhawm, hua tengah, nung in ah kikap lai khawng in ah gam sungah a zong ding khawng, a misite a zong ding khawng, amau zong pai ngam lo in ah, khuasung mite kaikhawm in ah, khuasung mite samsak cih khawng, zongsak cih khawng, tuate a misite buaina ding khuasung mite hankhuk tosak cih khawng ahi zongin ah, tampi tak kiza khin hi maw. Tua bek tham lo in ah bang om lai hiam cih leh, i lampi tu laitak bangin ah a minthang mahmah online ah Tuithang lei cih khawng, en thu i neih loh manin mite in thu nei in a ut uh leh mi paisak, a ut uh leh khawlsak, a ut uh leh sum ngen cih hi mawk hi maw. Tua dan hi in ah, tua ahih manin ah i gam i lei ah en thu i neih zawh loh takte tua dan hi in, hih ci ki-en kik lehang Zomi i cih pen kamphen kul lo, Zomi kampau pen Chin State ah a mimal in ah a kitam penpen mimal hi maw. Ahi zongin bang hangin ah hih Pawite mate, myone khat khawng, mimal in ah ei zah lang khawng bek a pha Pawite in ah bang hang thu hong nei mawk uh hiam? Ngaihsun le amau pen ei sang na kipumkhat zaw uh hi. Pilna siamna ci le hang Zomi sungah mipil misiam pen Pawite sangin ah Zomite kitam zaw tham, tu laitakin ah kumpi sungah hi le zong, gamdang embassy khawngah zong a lian pen a om zong om, a semsa zong om, political khawngah zong, amau sang zong na kithuklut zaw khin. Ina gamvai ahi zongin ah, leitung nasepna ah zum lamah ahi zongin ah Zomite kitam mahmah, Pasian thu lam biakna lamah ci leng zong Zomite pen amaute sangin kimadawk zaw. Ahi zongin ah i kisapna pen bang hiam cih leh i kipumkhat lohna in ah pen hong guallelsak na na hi gige hi maw. In ah tun a tawmin zong, Zomi sungah thautawi kipawlna tampi tak a om hangin Zomi hong gum vilvel pen ZRA Eastern Command bek na na hi mawk hi. A dangdangte denden zong ka zak kiauna ah PDF Zoland makai pa zong, Denin zong ka zakna PDF Zoland makai pa zong Tuithang ah, CC makaite khat tawh an kuang um khawm cih khawng zong za hi hang maw. Kiza. Tua hi na, te khawng i et tak ciangin ah, Zomite khasiat huai mahmah mawk hi maw. Miten i gam hong lak theih nadingin ah en makai sem lai i mipihte i gam i lei pen mi a piapia, mi a zuakzuak suak mawk hi hang. Tua hi na Lai Siangtho sung khawng en leng zong Israel-te pen thukhente sung bang en leng Israel-te pen makai kician om lo, makai kician om lo cih pen kipumkhat lohna zong suak pah e maw. Tua ahih manin ah kipumkhat lo ahih manin ah makai khat om le a langdona om den kei uh ahih manin ah kipumkhat zo lo, kumpi nei zo lo, makai hoih nei zo lo hi pah hi. Tua ahih manin ah thukhente sung khawng i et takteh a veng gam, a gam vengte un ah olno takin na na la ziauziau in ah bek tham lo in ah thukhente sung ah Gideon hun lai bang en le hang a gam vengte in ah a ut uh ciang a an lak hun amau an khaici khawng cingcing, lo khawng kho in ah a gim a tawl teng, a gimpi tawlpi a lo kho, na sem lo kho in ah khaici cingin tua khaicite a lak hun lian ding takteh a gam vengte va pai phei in ah a khaici teng khempeuh mawte amau gimpi tawlpi a na sem in ah, a hanciamna teng uh pen a gam vengte olno taka laksak cih pen Lai Siangtho sungah zong kimu thei hi maw. Thukhente sungah Gideon tangthu sung sim le hang. Tua hi na Gideon bang pen en le hang, a lau mahmah, a galte muh ding lau mahmah ci ve maw. Tua hanga zan kimpi a khatang nuai-ah buh a na cil khiankhian hi mawk ahi ve. Tua zah taka lau hi. Tua ahih manin ah Zomite zong pen tua hun a tungtung hi ta mawk hi maw. Tua ahih manin ah Zomite in i theih ding, i phawk dingin ah i kigengen sa hi mah ta se leh i kigen phatphat nop le thai kipiak nop ah bangbang ta leh i kipumkhat ding mah thupi penpen hi maw. Tua ahih manin ah, makaite hoih lo cihna hi lo in ah bang le bang le mun khat ah kipumkhat in, a diakin ZPCC ah kipumkhat ni ci-in ah a thakin ah tha kipia nuam hang. Bang in ah ZPCC ah ci ka hiam cih leh ZPCC in ah, hi ciat pak leng, tu laitakin ah Kawlgam ah, Kawlgam galkapte in ah gam uk uh ahih mah bangin ah tu laitakin ah kiteelna bawl ding ci-in ah a buai khengkhang in ah, tua sungah zong ei ZCD party Zomi kampau, Zomi minam min tawh a ding i ZCD party pen a ZCD min deih nawn lo mawk uh. Ahih manin ah ZCD min tawh mekuang a lui nop hang kilui thei nawn lo hong suak mawk hi maw. Tua ahih ciangin ah Tua a ZCD party sung mah a zong pawlkhat pen hih ZPCC sung mah hong lut zong om, tha hong pia zong, tha zong pia maw, tha zong pia tamzaw in. Hih mawk ahih ciangin ah, ZPCC mah tha i piak ding leh tu laitak bangin Zomi a dingin ah na a sem pen, a vaihawm pen le nuntakna nangawn a pia kimtuang bang pen ZPCC makai khat hi maw. Tua ahih ciangin ah nuntakna a pia khin, Zomi a ding nuntakna pia zah donga a sem kipawlna ci leng ZPCC lo ngal a dang om lo hi. Tua ahih manin ah Zomite na hih ZPCC mah ah tha i piak ding. Makaite a hoih lo om kha manteh, a ginat lohna uh zong tampi om manteh, ahi zongin bang le bang le i lungkim lohnate, i khasiatnate ahi zongin ah i cinlum valh phot in ah bang le bang le hih i galte i hawlkhiat zawh nadingin ah, mapang khawm in ah kipumkhat ni ci-in ah i mun panin ah hong zawn pahpah nuam ing. I kipumkhat kei leh na kisem zo lo ding hi. Tun zong pawlkhat pen a pawite tawh kipawlpawl mawk, amau le amau lah kingap lo, galdo zo lo, a mi zong kicing lo, pilna siamna zong kicing lo, kuamah zong zawh ngap lo. Tua ahih ciangah hih a mite pawlpih ding sangin ah angsung theihna ci ding hiam, huaihamna te hangin ah a mipihte hong that nuam, a mipihte hong susia nuam, i gam i lei hong susia, hong nawngkaisak nuam, i gam i lei hong laksak dingte tawh kipawl cih pen nak lungkham huai mahmah. Mataw Lai Siangtho sung Pasian thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, tuate tawh a kituak vet lo hi mawk hi maw. Tua ahih manin ah hihte pen i ngaihsut phat mahmah ding le tua lamte ah tha i piak loh ding. Tua hi in ah Kawlgam vai khawng zong i et tak ciangin ah Kawlgam galkapte lah buai mahmah, PDF te ci leng zong lah buai mahmah in ah, news khawngah i et leh hih online khawngah a kikhahte i et tak ciangin ah PDF i zawhna, a galzawhna taktak pen om lo cih ding phial hi maw. Tu laitakin ah miuh teng taihpuai, miuh teng taihpuai i cih ngakngak pong hang, online khawng hi ta leh news khawngah a kisuahsak pong hangin ah tua miuh a teng mate khuapi a late pen kuate hiam cih leh minam galkapte mah na na hi den kei mawk hi. Yakhaite na amau kiangah khuapi 17 lakah 14 bang lak hi maw. Ina nung deuh zanhal deuh mahmah in zong, Kachin ten amau gamah khat la maw. Tua dan hi na PDF te hi lo, minam galkapte hi hamtang hi maw. Tua mah bangin ah ei Chin State lam zong en leuleu leng, Chin Pyine lam zong a taktakin ah PDF te hi lo in ah minam min tawh a ding kipawlna galkapte, Chin Brotherhood a cihte maw, Chin Brotherhood a cihte hi na, tuate in ah miuh pawlkhat Chin Pyine sungah khuapi li bang hong la uh hi maw. Tuan i gen nop in ah, PDF te sangin ah, hih minam kipawlna, minam galkap lamte pen tha hat zaw cih kimu thei hi maw. Tua ahih manin ah Zomite in zong i minam galkap lam mah ah tha i piak dingin ah tuna hih mun panin ah tha kipia nuam le a kizawn hi hang. I minam tha i piak kei a leh a sawtna ciah kua sum ding hiam cih leh i minam bek, i minam bup a kisum ding, nang zong sum ding hi teh. Nidang ciangin ah na kisik ciang na minam ah lamah na pa kei leh nidang ciang na kisik ciangin ah zong ki leibiak mah sik ding cih na kibawl pha thei om tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah i minam lam mah pangin i minam mah hum viuveu, hoih ta leng, hoih ta kei leng, hai ta leng mate, i minam, i mipihte mah i gup ngiat ding pen a masa penpen hi. Mite zong tua dan hi, Khalkhate khawng bang, ka sang kah lai khawng bangin Khalkhate bang hai mahmah, zu dawn le amau le amau zong a kitawngtawng kilai lai hi. Ahi hang tua a hai mahmahte pen mi khat Amau le amau kilai lai hang. Amau khat midang khat tawh kilai leh ki-uigup lian leuleu mawk uh ei ve amau pen maw. Ina amau i hoihna khat a bel kipumkhat ina a makaite khawng uh zong a pil lua hi ta kei leh makai khat a a koih khit nak uh leh pen thupi bawlin zahtak bawl ina a thu mang hi ngiat. Hoih kei leh zong a lungkim kei zong a thu mang. Ei mite pen tua dan kihi zo lo mawk in makai khat om leh i makai pen in ei cih mang ding ut mawk. I lutangten ei cih mang ding, i siaten ei cih mang ding ut thapai mawk i manina kilawhcing thei lo, i sepna khat peuh ah kigualzo thei lo. Tua i manina Zomite na bang le bang le tua i hoih lohna khat nusia ina kipumkhat ni cina kizawn pahpah hang. Tua hileh hih i galte pen thakhat thu a kinawk zo ding hi. Tua i manina i minam i kipumkhat kei leh tun Tedim khawng bang en le hang gal tung ding cina Tedimte taitai mawk. Ei hia a gal pana gal do ding ci a gam hunuama awng awng ina a khuasunga te na taitai mawk leu cin koici hun mawk ding masa. Tua hina Tedim a omte zong nana hanciam unla nana taitai sawm nawn kei un ci mun panina hong thum nuam ing. Bang hiam cin i gam pen hoih kei ta leh i leitang pen bam mah hi maw? Leitang pen kimawk lei thei nawn lo. Tua i manina taitai lo ina tal sawm zaw ding hi. Tua hina bang le bang le Zomite na ZPCC mah, ZRA le Eastern mah tha piana nakpi takina tha sanin hih galte nawhkhia ding hi hang. Tua hina ei le ei mah tha i san kei leh i neih sunsun mah i suk kei leh mate ei le ei mah kihangsan sakina tha san pha ding hi hang cina tha kipia nuam hang. Tua hi kei leh i galten ong nop neh mahmah ta. Ei ei sung pana kitamtam lai kipawlna a nengneng phuan thaktawi kipawlna a nengneng kipan toto kipan toto na kisan nenen kisan nenen ina kuamah tunga la om zo lo mi sawltawl mi sawltak ina ni khat ni ciang mi sawltak a i om pen tua ong sawlte ni khat ni ciang ong tawsuih ding hi. Hih CNF CNA te bang pen a taktak ci le i theihtheih tak ciangina a Zomi kampau sung pana a kiphuhcil laina Zomi kampaute phuh dan na na hih tuak zaw lai hi maw? Tua hina Pu Vum Nangte khawng ahi zongina a tuamtuam ai sanggam Sizang lam khawng pan zong hina makai na na sem ngeu hi. Tua khit ciangina hi Falam lamte mate a taktakina CNF a kiphut laina Khalkhate bang pen panmun lian om tuak khol lo zaw ina ei Zomi lam pan le hih Falam lamte khawng na hih tuak zaw maw? In amau zong bangzah taka lungsim uh poi hiam cile tua minam dang tuamtuam ei mite hong hepkhiat khit takte a Falam lamte khawng ua Mendan lamte khawng damdama a na hemkhia khia un a beisa una ka gen khitsa khat om ina khat veng gen ngei khin ina No Than Kapte pawl a kipan Ngoi Cung Liante pawl zong a makai lam zong a na sem ngei khin uh. Hina tuate khawng zong amau a na hawlkhiat a na thah sawm ngei uh hi maw? Tua hina a lungsim uh a hoih het lo uh hina. Tua bangmah Zomite zong tulaitakina CNA, CNF khut nuai a om Zomite tulaitakina i mun pan ka gen nop ah bangzah takina a kiphatsang mahmah uh hang. Hun khat ciangina tuate zong tawsuih ngah dinga bawlsiatna thahna thuak kei le a kampa hi zaw ding maw? Zo Mumungte khawng a om suak thei hileh zong lawmten hun hoih leh tua a panmun peuhmah pe peuhmah lo ding hi maw? Tua ahih manin ah galte tawh i kipawlna, galte tawh a kipawl peuhpeuh pen a hampha kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah i mipih i sapihte langpang zaw lo in ah i huh zawh kei phial le zong, i panpih zawh kei phial le zong, om khinkhian ding hi zaw mai a, langpan ding hi lo hi ci-in ah gen nuam ing. Tua hong langpang, Zomi hong langpang a i gal lamte tawh a kithuahte zong taupai het lo ding uh. pilna siamna a neih loh man uh a mi pangbel hi photphot. Tulaitak khun a hoih loh man a amau a hampha tawh a kibang hi bek a, khun hong hoih leh a kibumangthang ding uh hi maw. Tua ahih manin ah tua sunga a lut sa u le nau sanggam a neiten zong na sanggamte uh na gen in ah na lakhia le uh cin hoihsa ing maw. Tua in ah Zomite in ah i pangkhop a kul ta hi in ah, i pangkhop kei leh nidang ciangin ah i gam sungah zong kiteng ngam nawn lo ding, mi zawng mi gina lo teng bek om ding hi. Tuate i gam sungah bang hong om ding hiam cih leh mi gilo, mi hoih lote hong tam ding hi. Tun zong Kawlgam khuapite ah Mandalay, Yangon khawng hi ta leh guta damiah tam mahmah ta. Kawlpi khawngah zong ahi zongin a khuapite ah pen mi hoih lo tam mahmah ta mawk hi, hih khun hoih lohna hangin. Tua ahih ciangin ah i gam pen nakpi takin a haksa, mailamah hong haksa to semsem ding hi maw. Tua ahih manin ah hih i gam i leitang a puah dinga pen Pasian in ah ei hong koih, tua a puah dinga ei hong koih hi in ah, en i tai sansan mawk leh pen ei pen i gam i lei nusia ahih manin ah nidang ciang mi in na luah ding hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah pualamte in zong ngaihsun pha in bang le bang le makaite a om sunsun. Tulaitak bangin ah ZRA le Eastern lamte ahi zongin ah contact le uh cin, zong le uh cin ngah mahmah ding hi uh teh. Tuate tungtawn panin ah kizom in ah hih i galte bangci notkhia ding cih pen kikum thei lehang, tua hi leh a sawt lo in ah i galte kihawlkhia zo ding hi. Tua ahih manin ah i kigen nop in ah bang le bang le Zomite in ah kipumkhat ni. Kipumkhat peuh lehang pen lampi tampi tak om. I kipumkhat loh ciangin ah khat lam pan i thu khat pen khat in na bangci dia i nasep sawmna khat, i ngim i gelna khat in khat kiang na gen, khat in khat kiang na gen in ah i ngim i gelna tawh i galte in hong thei in ah, mite in ah tua hanga zong hong nop neh na hi mawk hi maw. I kithusim loh ciangin ah mi in ah bangci hiam cih leh thautawi kipawlna i tam ciangin ah mi in pau kul lo sa, a hite kithutuak kei ci-in ah sum tawm tawh hong zol, hong zol in ah tawmtawm ta hong zol in ah ei pen tua tawh lungdam mahmah in ah hih kisa mahmah in tawlkhat sung a makai a hong koih in ah tua tawh hih kisa mahmah in a sawtna ciangin ah i minam a phelkhap, i minam a susia, i gam a phelkhap, i gam mi a piapia suak hi hang. Tua ahih manin ah hihte pen i lungngaih phat mahmah ding, ngaihsut phat mahmah ding. Mite in ah, hih a diakin ah i pawi gallamte in bang en lehang Kawlgam galkap hoih lohna a paulap mahmah uh hang, a gen pukpuk uh hang pen a galkap hoih lohna ci leng lah amau gam a nangawn hawl zong hawl ngam lo. A gam sung uh ah amau omna khuapi sung lian bangah CNA te bangin ah thau zong a lawn ngam lo. Thantalang a do uh zong nungkum pan a do uh tu dong zo nai lo, tu dong la zo nai lo. Tua hi in ah Tonzang a galkap 15, 20 khawng omna hong pai pak un, tua nangawn zong a makaite tawh kihosa hong pai uh. Hi in ah tua dan tawh hong la pak uh hi maw, amau i hatna hi khin lo. Tua ahih ciangin Tedim ciangin galkap tua za bek nam lo ahih manin ah do ngam lo hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin amau pen gam kek hi a, hong nopneh mate, hong simmawh man, hong neu muhna, hong neu muh man uh a i gamah hong pai a, hihte kithutuak lo uh ahih teh zo lel ni, la zo lel ni ci tawh hong pai uh na hi mawk in. Tua bek hi lo in ah a lampu ding mahmah zong midangte na hi lo in ah ei sung pan mahmah a, a tualtel mahmahte mah hong zang thei mawk uh ahih manin hong lamzang mahmah uh hi. Tua hi in, tua pen i kithutuah lohna, makaite i thusim lohna, makaite thusim hi lehang pen makai khatpeuh i kim i kianga khatpeuh ahi zongin ah kana kidong thei, kiko thei hi maw. Ahi zongin Zomite in ah makaite thusim lo lua ahih manin ah, makaite i thusim lohna hangin ah ken zong hih thei ning, hih mun khat, panmun khat ngah leng kia dingin ah hoih inteh cih minam a ding ngaihsun nawn lo in ah, ei khat guak a dingin ah i ngaihsut tet thaman in ah, i minam zong kisusia in, i pawlpi sungah zong, Zomi sungah i pawlpi khawng i buaibuaina zong tuate hi. Tua in ah makaite sang i kipilsak zawt luat hangin ah zong la siam zaw tuan khol lo maw taw. Tua ahih manin ah hihte ngaihsun pha in ah, mun khatah i kipawlkhop thei ding. Tua hi in ah biakna lamte zong nakpi takin ah tha pia nuam lai ing. Bang hiam cih leh tu laitak tu ciangciang bang Zomi sungah biakna makai lamte in ah hih minam vai pen hong awlmawh lo mawk hi maw. Ahi zongin ah gam hoih in ah bangci dia nuntak khuasak nuam pian le lah a Zomi ci zel. Ahi hangah hih dan thu haksat ciangah lah biakna lam makaite kuamah kam ka ngam lo, thu zong gen ngam lo, minam vai them zong gen ngam lo, khon hoih lai lah Zomi hi hang, Zomi hi hang, cici pong, tua cici teng tun hong mang. Tun khon bang hoih le tua cici teng pen hong dawk leuleu ding ah, hong kimipilsak, hong kimiliansak, hong kimakaisak leuleu ding hi mawk ai ve Zomi sung pen. Tua ahih manin ah biakna lamte zong tha ka piak nop a bang hiam cih leh, hih i gam i lei hong nuam kei hen la, mi khut sungah om leng i biakna zong hong nuam lo ding hi. Nung lam in ah Matupi, nungkum in ah Matupi a kikap tung lam, a kikap masak tung lam ci ni. Bang in ah biakna kibat lohna hangin ah amau zong pawlkhat pen na na hawlkhia mawk uh ai ve a khua pan. Tua hi in ah na na hawlkhia mawk in ah khitui naptui tawh pawlkhat pen zuan in dan mate ngah in ah na na tai khia kha uh hi maw. Tua in ah ka gen nopna in ah ei zong tua dan hun pen i kithutuah kei a leh hih i gam i lei hong nawngkaisak, i gam i lei hong lalate i notkhiat zawh kei a leh ni khat ni ciang tua hun kitung kha ding hi. Tu laitakin ah biakna makaite in ah Zomi minam pawlkhat in ah minam vai ultungsak lua ci hi. Ei pen minam vai a ki-ultungsak hi lo in ah, a ultungsakten i gam i lei hong luah uh ahih manin ah tua a kideih lo, i gam i lei hong toknawi, hong susia nuam uh ahih manin ah tua a kideih lo bek hi maw. Tua ahih manin ah biakna lam makaiten zong nong theihpih ding uh ah, ei pen mi kiang a va pai a, a kivat, mi gam mi lei ah mite a kiva nawngkaisak hi lo a, i gam i lei ah hong nawngkaisakte a kihemkhia nuam hi bek hi maw. Tua hi in ah ni khat ni ciangin ah hih minam vai a veiten na hong sep kei a, minam vai a veiten nasepna tha i piak kei a, ahih leh kigual lel ding a i minam bup in biakna lamah zong tampi tak kithuak ding hi. Tulai tu ciangciang bang biakinn khawng i ut leh a kilam ziauziau hi maw. Kham lam hi, khuata lam khawng bangah, zang sungah zong khuata lamte a kilam suk ziauziau hi a. Bangmah kumpi lamah pana, kumpi ah va siauh om lo hi. Tuate a khuan cih khawng zong om lo hi maw, tax a siah khawng zong kipia lo hi. Ahi zongin ah mi in hong la, i gam i lei ah mi in thu hong nei leh i pawlpi khawng pan, no pawlpi panin ah mi tua zah pha na hih manun kha khat teng 10, kha khat teng 100 ci leh zong i piak a kul hi. Tua khit ciangin ah na neihsa tungtawnin ah zong tax hong kila ding hi. A diakin ah tun zong hih CNA lamte in ah na na tua thukhun pen na na nei khin uh hi maw. Tua in ah Kham lamah a zang a zat kipan pan ta uh, amau bangci dia santat kala pian a tun a zangzang ta uh hi in ah, tuate pen a sum i piak hang ei sung peuhmah a kizek kik ding hi nawn lo in ah, ei kiang pan kipuakhia ding a, amau gam amau lei pen kipuahpuah ding hi lel hi. Ahi zongin ah ei gam ei lei pen kipuah lo ding a, a beisa sang zong kisuk zaw lai ding hi. I gam i lei pen tulaitak bangin ah, gam buai lo hi leh galkapte nong puah nuam mahmah, Tedim bang district, Suu Kyi hun lai, gam hoih lai in ah i ngetnget hong piak nop loh pen galkapte nong pia, district hong pia, mata khayai hong pia bek hi lo in ah tua khayai ding a mun khawng zong en khin, a zum khawng zong lamlam nuam ta, mei khawng zong a thu a hong pia khin hi in ah, ahi zongin mei lam khawng zong ka zakna a sem dingten sem ngam lo. Sem ngam lo cih ciang nasepna kinawngkaisak ding ahih manin ah, sem ngam lo ahih manin ah a van zat ding tawh khawng zong, a sikvante khawng zong a mun dangah kipuak mang ta cih pen za hi ing maw. Tua ahih manin ah, hihte pen i kithutuah loh man ah i supna lianpi Tedim in ah i deih mahmah pen, i deih mahmah tegel ci mawk leng, Suu Kyi hun lai na, hun hoih lai, democracy hun lai na i ngetpi pen kei theih ciang bangah khazai le a diakin ah hih mei hi a, a nih gel a i ngah zawh loh gel hi maw. Hih gel khat peuhpeuh hong pia le zong a kilungkim ding hin a nih a hong piak nop loh gel. Hi na bek tham lo i lawmten hong kikhak tantan, i mai-ah hong kikhak tantan te gel pen a galkapte i muhdah mahmah sam hang. Hong pia khin uh, a nih a hong pia khin uh hi napi in khuahun hoih lohna hangin ah meilam pen a kisem thei lo hong suak hi maw. Tua ahih manin ah hihte zong ngaihsun le hang i kipumkhat lohna hanga i supna hi pah hi maw. Tua ahih manin ah mailam ah Zomite in ah i kipumkhat ding, kipumkhat hi le hang gal zong tai kul lo. Tun Tedim bang pen a gal a thau zong ging lo, ging nai lo in mi pen tai cih taka tai pah hi mawk hi. I tai le bel mite nuamsa dingin ah i neihsa teng mah na la dingin ah i innte hong kihalsak ding hi. Tua ahih manin ah Zomite in hanciam ni. A diakin Tedim bangah, Tedimte bang in ah hong hanciam le uthuai mahmah hi maw. Ei khawngah i dot sang hi khawng panin ah a Tedim mahmah, a Tedim tualsuak mite bang hong awng awng le ahi ding hi na. Ahi zongin ah hih ZPCC bangah Tedim tualsuak mite ki-om mel lo suak mawk hi maw. Tua ahih manin ah hihte zong mailamah Tedim tualsuakten zong ngaihsun unla, no zong hong lut leu cin kilunggulh mahmah hih munah, a diakin ah hih ZPCC fundraising pen 1 million project bei le hong khawl dingah ahi zongin ah ZNV Corp cih khat kipan khin in ah tua sungah hong lut leu cin tua pen hong pai suaksuak ding hi maw. Tua ahih manin ah Zomite in ah tha nong piak ding uh. Tun ah Tonzang khawng zong kilak kik nuam mahmah ahi zongin a sum a pai lam kisam zel ahih manin ah makai lamte gel banga mazang zo lo uh hi. Tua ahih manin ah mipite in ah pangkhawm peuh le hang makai lamte in amau sep ding theih mahmah uh in ah a sum a pai a om loh tak ciang sep nuam ta mah ta se le uh, sem zo lo, sem thei lo suak mawk uh hi maw. Tua ahih manin ah hanciam ni, gamdang a omten zong nakpi takin ah hanciam ni. In en i sepna hih teng pan i piakkhiatna bek khawng mah le online pana i pau bek khawng lai i at khawng bek mah i sep thei hi a. Tua ahih manin ah ei sep theihna sunsunte i sik khet lo in ah hanciam in ah mapang ni ci-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah Zomite in ah khatvei lungngai pha ding hi hang. I sepkhop a kul ta, ut leng ut kei leng i sepkhop a kul ta. Khat le khat i hoih lohnate ciamtehte gengen nawn lo ding hi hang. I kimuhdahnate ei zongin ah tuate khempeuh nusia phot ding hi hang. Mi khut nuai-a om pen Zomite in ah a nop loh zia pen a thei lo om lo ding hi hang maw. Naupang naungekte lo ngal a thei lo om lo ding hi hang. I Kawlgamah Kawlte khut nuai-ah kum 70 val bang i om pen tua thuak lah nuamsa lo, galkap deih lo i khit nungsang a tua galkapte khut sungah om nuam lo, a Kawlte khut sungah om nuam lo in ah, a hiangah Zomi pawlkhat pen a pawite khut sungah hong lut sawnsawn mawk maw tawh. Hih zong pen a ngaihsut huai mahmah. Tua hi cianga Zomite in ah thu pen limta i ngaihsut ding. Hih minam vai pen nakpi takin ah thupi hi. Politics i cih pen Zomite sungah kitel lo, kithei kim lo mawk in ah, bang ci ding hia, kithupi sim lo mawk hi. Nu le pate ahi zongin ah, a diakin biakna makaite politic lam thupisak lo in ah biakna lam bek a tai lua i hih manin ah zong, tua ahih manin ah min hong nop neh le i kipawl, bang ci dia, kipawl thei lo hi a. In ah khatvei ciangah biakna lamate zong siang gen mai le hang, biakna lama makaite zong a politics cianga i minam vai gen cianga i minam vai khawng Pasian thu tawh kituak kei khawng ci thei a ci pawlkhat om mawk hi maw. Ahi zongin ah a biakna sung mah zong a politics mah zanga hong khen khamkham pen i biakna makaite mah hong hi zel mawk e maw. Tua hi in ah, tua ahih manin ah kilamdang lo ka cih nopna hi maw. Tua ahih manin ah minam pen, minam zong pen Pasian in ah minam khata hong bawl ahih manin ah thupi mahmah hi. Tua hi ciangin ah i minam i thupisak le i mipihte a thupisak hi hang. Minamte, i mipihte i thupisakna pen Pasian i paihna hi peuhmah lo. Pasian i neusiakna hi peuhmah lo. Minam pen thupisak ding, tua hangin ah Pasian in ah minam pen thupisa Israel-te bang pen a tuambawl vilvelna, ama i bangcia kamciamna tawh hong piang ama teltuam minam mate. Tua tung mah panin zong na a sem hi in ah minam a thupisak pen Pasian mah hi maw. Tua hi in ah na mipihte na thupisak kei leh na mipihte a it zo lo zong hi pah hi teh maw. Tua pen Pasian thu tawh zong kituak khin lo hi. Tua ahih manin ah, a kuakua hi taleng minam vai pen i thupisak ding mite pen en lehang a biakna makaite mahmah zong a minam thupisak uh ahi ve. Kawlte khawng zong i theih loh hang a Kawl phungcihten pen a minam uh thupisak mahmah uh hi maw. A minam uh thupisak mahmah. Bang lo khat hi leh amau pen a minam uh tawh, a minamte tawh hong deidan vilvel ding. Tua hi in ah Kawlten bang ei sanga a za nih za thum banga a na tel zaw hi hang. Ei mite pen tua pen kitel lo mawk ahih manin ah, minam vai khawng Pasian thu tawh kituak kei ci pong mawk in ah pawlkhat in ah nial pong mawk hi maw. Tua ahih manin ah minam vai i theih loh manin ah i supna tam mahmah hi. Tua ahih ciangin ah i vekah i hanciam kei leh i minamte a kibawlsiatna hangin ah i pawlpi sungah zong a tawm a tam pen haksatna, lungkhamna tampi tak hong tung ding hi. Buaina tampi tak hong tung ding hi. Tua ahih manin ah biakna makaite hi taleh zong, biakna makai lam pan zong khatvei hong kingaihsun pha unla, minam ading mahmah hong pang unla, thungetna ahi zongin ah, thapiakna tawh ahi zongin ah, nakpi takin ah ma hong pang leu cin ci hih mun panin ah hong zawn nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite in ah tu laitakin ah i hanciam kei leh mailam ciangin i kisik hangin ah, a hun om nawn lo, a hun in hong kheng le kingah nawn lo ding hi. A zenzen in ah i gam bang la kik zo lo hi lehang, a beisa hun a dan in ah gentehna khon bang a hoih kik in, gam bang a hoih kik leh minam min tawh, party kipanin kuang me kuang lui sawm khawng hi lehang kingah nawn lo ding. I minam min tawh pawi khat bawl nuam lehang hong kibawlsak nawn lo ding hi maw, hi maw. Bawlkhuan hong kipia nawn lo ding, hong kisusia ding. Tuate i minam i gam i lei hong kipuah lo ding, kuaman zong hong thusim lo ding hi mawk hi maw. Tua ahih manin ah na tampi tak ngaihsut huai bek tham lo, i khantoh ding, i khantoh nading zong tampi tak hong kikhak ding hi. I theihsa mah bangin ah a beisa hun in ah, khazai ngen, nget cih taka ngen, kut cih taka kun ngah lo. Mata tua pen hong kikhaktan hi mawk ai ve, midang hi lo in ah i sanggam i cihcihte mah hi. Tua ahih manin ah mi in ah tua dan a hong bawlbawl pen ei pil thei nai lo in ah, a tuate mahmah tawh va kipawl thapai cih zong pen, bangci dia a lamdangpi khat hi hang maw. Tua hi in ah nakpi takin ah Zomite in ngaihsun pha in ah, kuakua hi ta lehang, bang dinmun bang dinmun hi ta se lehang, kingaihsun pha in kipumkhat in ah, tui bangin luang khawm in ah i gam i minam adingin ah hanciam khawm in, i gam i lei puah in, i gam i lei zun in ah, tu laitaka i gam i lei hong nawngkaisak, i galte zong notkhia mang in ah, ei le ei limtakin ah i ki-uk theih nading, ei le ei limtakin ah i kimakaih zawh dongin ah, pumkhat bangin ah om khawm in ah, kipumkhat in ah na sem khawm lehang kilawhcing le mailamah i gam i lei hong khangto ding a nuamsa in ah, a kua a kua, i omna munmun ah lungnuam takin ah ki-om zo ding hi ci tua teng, tuni i kithut thapiakna hi in ci. Nakpi takin ah lungdam ei, genkhial a om le zong hong maisak un la in ah, a gen nuam, a gen siam khawng zong, thugen siam khawng zong hih mun panin ah kilunggulh mahmah hi ci zong, hong gen nuam ing ei. Nakpi takin lungdam ei, chairman. Nang hun hong la kik o le. Topa'n Zomi khempeuh thupha hong pia hen o. Amen, amen. Sia Mungpi lungdam e, Sia Mungpi zak nop peuhmah e. Topan thupha hong pia ngiat hen, no minam na veina, Pasian na itna le minam na veina, Pasian na zahtak manin ah, na minamte zong na itna na veina khang ahih manin, minam a bawl Pasian in ah Zomite hong nusia lo ahih manin, a thakin ah nang zong Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw. Tua ahih manin hong ente zong share na piaksak kawikawi unla, comment hi taleh, star hi taleh na piaksak unla, i gam i lei phuh nadingin ah tuni in ah tha a sankhawm i hih manin, i omna ciatciat ah dena kigen mah bangin ah, mite in ah Zogam ah i khuapite i hamphat nading a tuamtuamte mite in hong haza in hong dalcip mah taleh tu in ah kuamah dal zawh nawn loin om ta ahih manin, i gam i lei a khangto ding, i gam i lei a nuamsak ding, a phungcingsak dingin ah tuni in ah note tawh khatvei tha la khawm hi hang cih kihanthawn hang hi. Tu in ah i muh pakpak lo ahi Pu Hau Mung ahi zongin ah aman dotnop khawng a neih leh, khat le nih ahi zongin ama gennop bangbang a om leh, amah ahi zongin ah, Pu Thawng Zam ahi zongin ah amaute khat gen ding a om leh mate, amaute hun a pia hi ni ei, mipite share comment na piaksak dih vo. Pu Hau Mung na hun hong la phot o le tua. Hello, hello. Wow, Mung pen bel. Soda ti du la, ci hi va kei. Hi muk hin khawng hi va kei. Hin bang bai zongin ah tawm khat ken tua Zogam vai update pawlkhat hong pia nuam ngei. Dam hiam o Zomite? Kai le Sia Mungpi in ah thu manpha le Zomite adingin ah kitangsam thu tampi tak kong gen ahih manin ah, Zomite kipumkhat ni cih thubulphuh mah bangin ah tua dingin ah Zomite Topan thupha hong pia hen o. Nakpi takin ah lungdam hangin ah Pasian hong hehpihna tawh tuni takin ah online panin ah i fund zonna 1 million project nitak 82 hong hi ta in ah nitak giat bek kinei lai suak kei guai, tua sungah hong kihel kha nai lote pen bel mi hamsia mahmah hong hi ding uh ci. In Zogam phuh nadingin ah na tangthu a mang nawn lo ding, na tu na ta khang dongin ah, tu le tate et theih dingin ah, nasepna lianpi ahih manin ah hong kihel nai lote manlang takin ah hong kihel lai un, hun om lai hi cih tuni in ah gam le lei itna veina tawh masa in ah hong pulak nuam ing ei. Tu hi in ah zan nitak a i thugente pen sun a nitun kei ei mate guai na cina ua. Zan ni a i thugente pen tu zan sung ei a diakin ah tu sun sung mah in ah Zogam sungah hong tangtung pah mawk in ah tua khat pen i lungnuam het kei. In bang bai zongin ah Zogam update tawm khat gen nuam hang in, den in ah Zogam galkapte tawh zong kithuzakna om in ah, kihona om in ah, Zogam sungah thupiang le tu laitak a latest mate pawlkhat om ahih manin ah tuate kihawm sawn nuam hang in ah. A share nai lote na na share sak dih vo guai. Na na share sak vo, na na share sak vo. Na na share sak ziahziah dih vo. A mel hoih a ngaih bang Pu Hau Mung lang dawng nawn kei in ah bang bai zongin ah na share sak ziahziah dih vo. Tuni pen amah mel a kimu kha lo dih suak in ah mipite hamsia mahmah ei. Zing ciangin ah mipite muh theih dingin ah hong hanciam nung ei. In ah ka lunghimawh le ka lungnommawh khat ah bang om hiam cih leh hih Nuio Tawlanzi le Zogam lan bang kisai hiam cih pen tuni in ah mipite tungah huaisian hong pia nuam ing maw. In theihsa mah bangin ah zan in ah thautawi pawlkhat Tuithang Tungzang, Tuithang lamah kahto in ah tua lai panin ah Tuithang khuanawl a i la Zogam lan kikhai pen kila kha mawk ahih manin ah Tawlanzi pau lamah thautawi in ah hih Zogam lan tawh bang kisai hiam, amau a dingin ah bang natna om hiam cih mipite in ah comment ah hong pia leu cin ut hang ei. Masa in ah i thulu dih. Nuio Tawlanzi le Zogam lan bang kilamdang, bang kisai zenzen a hiam? Hih Zogam lan i muhdah nading, i huat nading ah bang a natna om hiam maw? Cih tua khat mipi lam panin ah comment hong pia leu cin tua khat lunggulh hang ei. Hih lai-ah Peter, aw, kei zong Zogam gam phuh nang kamciam pen 500, dollar 500 a lem 2000 pia ta ning ei ci ka lai sai, lungdam lua ei Peter Thawt Kim. Na sia lua ei. Lungdam mahmah ei. Khai le guai, i theihsa mah bangin ah zan ni a i thugente pawlkhat hong ni tun mawk in ah, in bang bai zongin ah i lungnuam het kei in ah, in i theihsa mah bangin ah, social media sungah zong tampi tak a kigensa mah bangin ah, tu laitak CC te ahi zongin ah, a nuai-ah Tedim ka dal dih uh hi a cite tawh zong, tu zan sun in ah, Tuithang ah vok go uh in ah, makaite in ah sasin salung ne khawm in ah nuamsa mahmah lel mawk uh in ah, Tedim dal dihte le CC te Tuithang ah tua bang dan in ah an kuang um khawm in ah vok go in ah, sasin salung ne khawm mawk uh in ah, tua zong mipi lam panin ah bang i ci ngaihsut hiam ah, lungngaihhuai le a ngaihsuthuai mahmah thu in ah lamen i ngei kei bang maw. In tua khat hi in cin ahi zongin ah mailam ah, zeta le ahi zongin ah Zomi min pua thautawite pen hong kipawl thei a, mapang khawm kik thei ding ah zong lametna lianpi nei hangin, a sawt lo in ah tua mah zong hong piang ding. In tu laitak a i CC te i gamtatna ahi zongin ah a lungsim uh, amau i nainganzi khuak pen Zomite na kiban pak het lo ahih manin ah tu laitak a khangno a kici, hih tawlanzi hun sungah hong kithawi kha khangthakte in ah, i a diakdiak in ah nainganzi khuak pen, i CC te khuak pen a kiban het lo, kimu ban het lo ahih manin ah, a sawt lo in ah amau i nainganzi movement pen hong tel ding in ah lamen hangin, tua khit ciangin ah Zogam Zomi min pua thautawite zong kipawl khawm in ah a sawt lo in ah, ma kipang khawm ding in ah lametna lianpi nei hang. In tua hi in cin ah a masa in ah i gen nop thu. In tu laitakin ah a diakin ah Tuithang khua sungah zong khuanu khuapate kaikhawm in ah CC te ahi zongin ah, Tedim dal nung a cite tawh ahi zongin ah, Tuithang khuanu khuapa kaikhawm in ah Tuithang khua sungah meeting tu laitak bangin ah, meeting nei in ah, nasia takin ah Tuithang khuanu khuapa tungah thugenna nei laitak uh hi. In i gen nopna ah bang hiam cih leh, Tedim khuapi dal nung a cite in ah bang hangin ah hih bang danin ah, dal het lo in ah sakuang ahih kei leh, sabak ahih kei leh, sasungkua, mataw, sasin salung ne khawm mawk kei hiam cih pen nakpi takin ah ngaihsuthuai thu ahih manin ah hih zong lamdang thu mahmah khat hi. In tu laitakin ah CC te nasepna pen bang om hiam cih leh Zogam sungah a mun a mual uh hong kek beh nuam, a diakin ah Tawngpai Chin ahih kei leh, Falam, Falam hi lo, Khalkha gam sung ahi zongin ah Tawngpai gam sung bang amau mun le mual nei het lo ahih manin ah a mun a mual ding un ah Tedim myone sung, Tedim Township ahih kei leh Tedim khazai mataw, Tedim District sung ahi zongin ah, Tonzang myone sung ahi zongin ah mun le mual ding in ah, hong la nuam bek tham lo in ah, kemte lam in ah, mun san nuam in ah kong khasa nuam uh cih pen i theih ding in ah a masa in ah gen nuam ing. Tua bangmah in ah amau i CC te i tup pen in ah bang hiam cih leh Chin pyine bup pen amau khut sungah koih ding cih amau i lungtup nihna hi. Tua ahih manin ah hihte i ngaihsut ciangin ah, ei gam sungah Zomite in ah thu nei zo kei leng, Pawite ahih kei leh namdangte, pau nam tuamtuamte in ah thuneihna hong nei leh a nuam mah diam cih pen mipi lam panin ah ngaihsut ding tampi tak om hi. Tua hi in cin ah bangbang ahi zongin ah tu laitak i gam sungah hih dan thu lilia, mite khut sungah i om laitak ahih manin ah Zomite in ah hanciam in ah mai pan khop loh phamawh hi. Thautawi tuamtuamte zong tu laitakin ah sum le pai na neih loh manin ah, ahih kei leh thauvui thautang na neih loh manin ah mi pangbel in ah mite letnet piak teng muang in ah na mipih na sapihte gal a nong om kik pen a kilawm het lo leh a zumhuai mahmah thu ahih manin ah mailam ah i ngaihsut phat mahmah ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih gen nuam hang in, a sawt lo in ah Zogam sungah Zomite thautawi kipawlna tuamtuamte kipawl khawm in ah tu laitak a i gal ahi Pawi gal pen kisimkhia kik ding hi cih pen ngaihsutna le lunggulhna bek tham lo in ah upna lianpi nei hi hang cih zong a tom in ah kigen nuam hang in ah. Tu laitakin ah Zogam galkapte pen Pasian hong hehpihna tawh damtek in ah masuan kikalsuan thei bek tham lo in ah, theihsa mah bangin ah i vei tak ah gal le sa om ahih manin ah, bang hun ah zangno mek ni cih tawh, tu laitakin ah Zogam sung dinmun hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte ading zong nakpi takin ah kuamah takin ah thungetna phawk ni. Tua khit ciangin ah hih i page tungah hong kisuang CNF, CNA, Zomi Ditamah a miansong thuatkhua piba a cih pen Zogam panin a manlangin a taikhia un a cih pen zong tuni-in ah official takin ah hih ZPCC Fundraising Committee in ah hong bawlkhiat uh ahih manin ah Zomi hi ing a kici khempeuh in ah manlang takin ah na Facebook tung uah na na suansak unla, deihtakin ah na na share sak ziahziah un cih zong hih lai mun panin ah hong thum beh nuam uh. Bang hang hiam cih leh mipi pankhopna pen nakpi takin ah thupi hi maw. Online panin zong i hat kul, a taktakin ah ground ah zong nakpi taka thaisan kul ahi bang mah in ah online social media zong nasia takin ah naisep kul ahih manin ah Zomi hi ing a kici khempeuh in ah hih tu laitaka i pheisa i suan pen zong limtakin ah na na suansak tek unla, a diakin ah CNA, CNF te i muh theihtheih dih leh leitung bup NUG tuamtuamte a kipanin ah a muh theih dih un ah na na share sak ziahziah un cih hih lai mun panin ah Zomi hi ing a kici khempeuh in ah tavuan nei hi hang cih zong tuni-in ah thakin ah hong gen nuam ing ei. In ZPCC maban zong tu ciangciang Pasian hehpihna tawh maban pongman takin ah kikalsuan bek tham lo in ah ZNV tu laitakin ah gamdang ah ZNV kaihkhop mah bangin ah Zogam sungah zong, a diakin ah a ground ah ci ni ei, ZNV kikaikhawm in ah training sinsa, training mansate deihtakin ah Zogam dal nadih leh Zogam hut nadih in ah Zogam galkap Eastern Command te tawh ma pangkhawm in ah nasia takin ah na hong sem dih in ah kithawi zihziah uh ahih manin ah Zogam sungah zong ZNV khangnote thahat thei mahmah leh lawp thei mahmah bek tham lo in ah minam adih in ah nakpi takin ah pangkhawm cih i muh tak ciangin ah thang a huai mahmah hi. In tua ahih manin ah tu laitaka i galte ahi a sawt lo in ah Zomite kipawlkhawm peuh leng in ah kinotkhia zo ding, kidal zo ding cih pen i lametna leh i upna hi. Tua ding zong i khuapih i tuipihte tha pia in ah i khua sungah khangno ZYA kipawlna tuamtuamte tungah deihtakin ah ei gamdang panin ah tha i piak theih dih nakpi takin ah hong thupi dih hi cih zong a tomin ah kigen nuam hang in. Tu laitak pen galvai savai pen mailam hong piang dih thu gen theih om kei in ahi zongin ah tu laitak a diakin ah anlang lei ahi zongin ah Malaya la, Zalui ah ahi zongin ah, tak ciangin ah Tuithang ahi zongin ah cih bang danin ah CC te ahi zongin ah mun lai in ah tu laitakin ah Tonzang gam sungah mun kek nuam, kem sat nuam in ah tua bang danin ah operation hong lut uh hi. Tua bek tham lo in ah Tedim luh dih ci-in ah propaganda tawh thu hong leng khasak uh in ah social media ah tua pen a taktakin ah i Zogam galkapte hong notkhia ding, Zogam sungah hemkhia mang ding, taikhiasak gai ding, en Zogam sung uk dih cih amau i ngimna le amau i nainganzi movement ahih manin ah tua zong mipite na tel in ah nakpi takin ah i Zogam galkapte tha i piak dih leh a diakdiakin ah hih movement, Zomi movement a sem tangtang thu tawh la tawh, leilam pan hi ta leh sep theih sep muaina lai tawh hi ta leh a sem tangtang ZPCC pen nakpi taka tha i piak dih pen nakpi takin ah thupi mahmah dih hi. Tua ahih manin ah kuamah tekin ah hih thute le i galte tupna ngimna sawmnate thei a Zomite kigen siasia nawn het lo in ah pumkhat suak in ah tui bang a i luankhop dih pen nakpi takin ah thupi hi cih a tomin ah ken tua teng hanthawn hi ning leh tu laitaka Zogam sunga thupiang le i gun leite ah mata sumdong in ah siahkai in ah a ut dandan un ah om bek tham lo in ah Zogam sunga kiphut lante hong hawkkhiatsak cih dan in ah tu laitak i galte i gam sungah hong tualbial mahmah uh hi cih a tomin ah tua teng update a kipia hi ni. Nakpi takin ah lungdam ei, zing ciang cidam in ah kimu kik ni ei maw. Lungdam ei, Pu Thawng Zam, zak nop peuhmah ei. Tu-in ah Pu Thawng Zam i hong gente mah bangin ah mipi in khatvei lungngai dih hang maw. Tedim kap ding ci zel in ah galtai ngeingai sak zel, khatvei kikap khin mah tawh inn le lote hi ta leh kinusia in numei naupang kilauthawngsak in ah tu-in ah i galte hi ta leh a kuakua hi ta leh tun Tuithang gun lei hi ta leh anlang lei hi ta leh leite ngak in ah siahkai cih khawng i zak ciangin ah kuate hiam, kua in siahkai hiam cih pen tuni-in ah mipi in ah hoihtak khin kha in ah i gam sungah daihna om nading le i gam sung panin ah Zomite gam sung panin ah Zomi galkap lo siah peuhmah i galte hawlkhia in ah CC te peuhmah a notkhia dingin ah thasan khawm ni ei guai. Tu laitak Tuithang ah zong thupiangte hong update zel uh manin ah khat veivei Tuithang khuate zong patau dipkua ding, Tungzang lam zong kiza kiaukiau zel, mi khat le nih hong tai kiau zel, Zopau in pau cih khawng mah tawh khuami khuamite in ah gen zel uh ahih manin a koikoi ah pai, koi tengah gamta cih zong kithei dinga, ahi zonginah tu tadih bel a banah thungetna tawh ma pang ni. Zomite deihtakinah i ma, i vai, i zingvai, Zomi zingvai, Zomi movement Topa muanginah thasan ni cih khatvei kihanthawn ang ei. Lungdam ei. Tua ahih maninah ZNV Corp ah zong member hong lut unla, tua cianginah i gam i lei i phuh nading, i Zomi movement a taksuak nadingin thasan khawm inah i 1 million project zong a piakkhiatnate deninah zong kipia ahih manin a piak khempeuh Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen la, a zah tampi in hong thuk ngiat ta hen. Europe hi taleh, Asia hi taleh, nitumna lam hi taleh, a diakinah huhna panpihna Zogam a dia khaici tuh khempeuh Topan a thakin thupha hong pia hen aw. Tua cianginah i ticket-te zong mun tuam gam tuam ah hong tung khin ahih manin, den a i cih mah banginah March kha ni 1 ni a hong kihong ding ahih manin, a lei nai lo i om leh a cial lai, a lei nai lote inah i Zogam a dinah thasan inah ma pang khawm ni cih tuninah khatvei kihanthawn ang ei. Like le share ahi zong, comment hi taleh, star hi taleh hong pia khempeuh Topan thupha hong pia hen la, YouTube panin a ente khempeuh zong Topan thupha hong pia hen la, zing cianginah tu bang hutinah a manlang zaw deuh inah i Zogam dinmun ahih leh den a hong kigen mah bangin thungetna phawk ni, ahi bang thu bang la piang ding cih thei kei, ahi zonginah tu laitak SAC i do ding laitakinah i Zogam sungah i Zomi galkapte hong do nuam i CNA ahi zonginah i pawi galte i notkhiat nadinginah thasan ni inah ma pang khawm ni. Topan nisuahna lamah om Zogam a omte a dingin zingpha ahi zongin sunpha inah Topan lungnopna khamuanna hong pia hen la, tua cianginah nasem silbawl lo kuante hi taleh, lo kuansak lo cih khawng a om le zong, a diakinah thungetna ko zong hong phawk ung ei, Topan hong kem hen la, nitum lam a omte hi taleh, Topan a zana nasemte hi taleh, a man khinte, a lum dingte hi taleh, Topan a thupha hong pia hen la, cidamna hong pia hen uh. Zomite kipumkhat inah Zogam i phuh nadingin, i Zomi movement i taksuak nadinginah ZPCC live fundraising paninah hih banah kong neihnate uh Topan a hong gualzawhpihnate lungdam hang ei, Topan thupha hong pia hen uh. Zing cianginah kimu kik ni ei, Zomi khempeuh Topan thupha hong pia hen uh. I omna ciatah Topan thupha hong pia hen uh, sunpha, zingpha, zanpha ci ni inah, tu-in a tawpna penah Sia Mungpi inah i Zogam a ding ahi zongin, Zogam phuh nadinga fundraising ahi zonginah a maninah thukhupna hun khakna hong neihsak hen la, tua cianginah tuni live pen tua zah tawh hisak ni inah, zing cianginah zom kik ni ei. Topan thupha hong pia hen uh, Sia Mungpi nang hun khakna nong neihsak dia le. Ai le, lungdam kohna thungetna nei ni mah le. Halleluiah, itna, hehpihna tawh kim kong piak uh Topa Pasian. Lungdam ung ei Topa, nangmah inah Topa na tate hong ompih inah Topa. Hih banginah online paninah Topa ka mipihte uh a ding, ka gam ka lei uh a dinginah Topa ka sep thei uh ahi Topa, hih banginah thu tangkona ka neihnate uh Topa nangman na nong ompih a, ni khat khit ni khat nong gualzawhpih manin lungdamin na min siangtho kong phat hi. Topa Pasian, tuni in zong Topa Pasian, online live khanate ah Topa online huilak nawngkaisak theihna tuamtuamte ahi zongin ah, tusia lasia tuamtuamte a met lo in ah, a patna a lai a tawpna tung Topa nangmah in hong ompih kithuahpih in nong gualzawhpih man lungdamin na min siangtho kong phat hi. Hih bangin ah ka tangkona uh hangin ah Topa, live khana hangin ah Topa, Zomite ka kipumkhat semsemna hong suangsak inla, Topa, Zomite ka omna ciatciat panin ah a za ngai mimal khat i lungsimte lawng ah, ka minam uh Topa thupisak in ah Topa, aw ka mipite uh ka i semsemna ding uh le Topa sia ka gam ka lei uh Topa ka itna uh, aw gam le minam a dingin ah Topa mapan nopna, sep nopna lungsim ka neih semsemna uh hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian, a mun a om Topa mipite ahi zongin ah Topa, aw Zogam galkapte ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Tulaitak kim le pam ah Topa mite Topa galvan tawh kileh suk kileh to in ahi mah ta se leh Topa nangmah in Topa ka mipite uh hong ci hong kepsak in. Topa Pasian, hih a lauhuai thauvui thautangte lakah Topa hong ci hong kepsak ngiat inla, Topa ka gam ka lei hong nawngkaisakte ka hepkhiat zawh nading un Topa, Zomite in kipumkhat a na ka sep zawh nading un Topa nangman thupha nong pia ding uh cin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. A mun a phual a galdo dinga om Zogam galkapte mahmah zong thupha hong piaksak in, cidamna, ludamna le Topa Pasian a omna mun uh ah Topa nangman kipumkhatna thupha hong piaksak in, a kisam van le nate zong Topa nangmah in ah, oh, halleluiah, Topa ka nei zawh nading uh, ka lei zawh nading uh Topa nangman thupha hong pia a, oh, Zomite Topa Pasian hong phungvuh ding uh cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, ZPCC zong Topa nangman thupha hong pia in, ka minam uh a ding Topa nasem ka hih mah bangin makaite a neu pen a lian pen dongin ah nangman hong ompih hong kithuahpih in, kipumkhatna, oh, kithutuahna lungsim ngaihsutnate hong pia, mailam ah ka nasepnate uh hih sangin ah tangzai zaw le a picing zaw in ah nate sem zo in ah Topa, oh, minam a dingin ah Topa Pasian na lianpite sem zo in minam a kipumkhatsak zo le Topa gam a cing a kem zo Topa makaite ka suah theih nading thupha nong pia ding uh cin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Lungdam ung Topa, tuni tak hunte nuamtak nong gualzawhpihna teng lungdam ko in, mailam ah ka neih lai ding uh hunte, zing cianga hun dingte zong nangman hong ompih hong kithuahpih a, nong makaih to zel ding uh cin hih thu khempeuh na khut kuang muanhuai sungah ka Gumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suang a pia thu kong ngen hi, lungdam ko biak ka Pasian. Amen. Amen, amen. Lungdam amen. Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, Sia Mungpi, Topan thupha hong pia hen aw. Lai panin hong ente sun pha zan pha ci ni ei, Topan thupha hong pia hen aw le. Zing ciang kimu kik ni ei.